Babusing Rongphar achor ni throk hem cheleledet ajok nahok le do sita kachevangthuji aphan kachiningri. Dokmoka Police Station keparlo Molalangso Sarthe Rongpi amekar Babusing Rongphar achor Melody Ingtipi ni throk hem keleledet ajok ahem asor atum ke konatsi kedamjui ma pu manghu pronglo. Keridunji anta ridunlo bonta ketheklongledet ajok birta achatai pen nahok le do sita hem kachevangthuji aphan ahem asor lapen asomar atum kachiningri. Melody Ingtipi aphan hem pen ketheklongle lake Paipai niphai 19 arni asomar atum school kedam aphi lapen achor sitame abang kavedet aphisi hem pen barjuilo. Lapen ape ari ta chepon-etlo. Lapen phone ta nonputa switch off ver pusi Babusing Rongphar pen nangpachinidun. Alanglitum asomar bang kethom an dolo. Pinso banghini lapen arloso oso ke biheklang. Arta ningkan 7 baksi dolang. Osomar atum ke menmen apai aphan chetheklongledet ke kachingtung komantusi vangji ma pu kachirilo. Labangso osomar aphan chijinso ra nahok le do sita hem kevang serakji aphan achor Babusing Rongphar pen kachiningri. Dokmoka pen Vaisong Terang, TK News. Kami choro party lo neli chopha pen atum lapuson apor chipidun thek pi, apor chipidun pen neli hem kechopha pen kevang thek apot lapen choro party lo apotsi kedamtang neli chor, pini an pen ni throk lo kavedet hem pen kavedet apotsi neli nangchopha chopha nokalo apotsi neli men ke Babusing Rongphar lapen ke neli piso amen lake Melody Ingtipi, neli so akleng abang ke Avinash Rongphar lapen ke adakvam abang Ephrison Rongphar, neli sopi amen lake Brandin Rongpharpi. Apotsi dak Sarthe Rongpi arong lo sitame pini nangtum aphan chopha nangkok ke neli alangliphan nahok le do nahok le dam sitame puthot alangli asomar aphan kachijinso pen neliphan nangjinso pen puri ardon kadokave aphan chijinso pen, nahok le do nahok le dam sitame puthot methang ahem, methang arong, methang asomar, methang achor kedo adim nechumri thuji aphansi neli chiningrilo. Alangli le vang sitame neli ek support thangta ke chekji avelo, thangta puji avelo, non ta osomar kachiru lok lok pangthang pangthang sitame neli methang sitame chirulo, neli methang sitame ningduklo. Apotsi nahok le do nahok le dam sitame puthot methang ahem, methang achor, methang asomar along nangchepali thuji aphansi neli chiningri. Ketheklongle ke din ma la ketheklongle ni throk an lo pini pen. Kachebohong kachingchek. Kachebohong kachingchek thangnat ta ave. Tangte kedam ahut nangparju tekang ke, kedam ta nangparju tekang ke. Adap 7 baji apor pen avedetlo, osomar duty ta ho school damji aporsi, amatsi 5 minute angbong si alangli abang ke chepangbo choklo je pe ri kadokave hormu hortar ponlo sitame osomar vanglo, osomar vang pen ke nangchiri naklo, ke neli ajo 9 baji nangchiri ke avedetlo, avedet, avedet, avedetlo ke. Khobor longle pen. Khobor thangta longle, konat tong done, konat tong damne. Nangli police thana atum aphan pachini avelang. Thana police atum aphan ta thangnat ta pachini avelang. Hem pen hormu pini me kepon ason dong. Hem pen isi hormu, isi hini hormu kepon do. Ponpe pin pu abang ke la abang ke neli ta pachurai ne apotsi isi hini hormu kepon abang ke do. Tangte non abang ke ne vang noi butong chiningri. Neli abang ke vang nangpo pu jalo, osomar ta kachingtung thektheklo. Neli methang ta chingtung thektheklo, lapen aparta methang don rap puri atum anta kachingtung saidelo apotsi vang nangpo pu jasi nangtum social media aphan ta muchang iklo, aparta nangtum aphansi neli ke chiningrilo, nangtum aphansi adaito nangpi iklo. Chalo. Nasi do ma kedam ma.